Chaoi ba chuirde, fáilte isteachtaí an fís an seo inniu. Inniu tá me go taispeaint ceachaoi le Liathróid Struis nó stressball le mirla a dhéanamh as slán Plúr agus Balún. Leis an tionscadamh seo dhéanamh, teastóidh na hacmhaí seo web. Teastóidh Plúr, píosa go Balún, Balún is cuma ceann dá, marcóid agus búdáil le gobáid. A chéad céim, siad suas an Balún, leis an séasca an Plúr chud isteachán níos dearnaí. Céim a bhí dó, chud an Plúr isteach sa múdáil. Céim a bhí trí, chud an Balún ar mhar bhuidáil an nuas ar a gob, inis líon na Balún leis a Plúr. Inis agus an Plúr stis an Balún, ceangail snaim ar an Balún. Má tá tú ghearradh, is féidir leat éideann a tharraingt ar an Balún. Am go seach amach gróige chuir inis, ceangail an ólann timpeall an snaim. Inis tá sibh críochnaí tá an Liathróid Struis dinteagaí.